Yan, another catch and release na naman tayo ng maliit na lapu-lapu. Sobrang liit naman. Pakawalan na lang natin to. Sana lumaki ka pa kahit hindi kita mahuli, kahit ibang makahuli sa'yo. Yan na. Oh, yun na, oh, yun na, oh, yun. Yun, oh, yun. Oh, yun, tumago na. Yun, oh. Bilis na. Katakas na. Yan na. Yun o. Yun. Yun. Papunta na sa malalim. Katakas na.